En 1977, la NASA lanzó dos sondas, Voyager 1 y Voyager 2. Hoy, 47 años después, ambas están vivas. Y ya salieron del sistema solar. Pero lo que casi nadie sabe es esto. En 2012, la Voyager 1 entró en el espacio interestelar. Y de repente sus instrumentos detectaron un sonido imposible. Un zumbido constante, como un latido, cada 22 segundos. No era ruido del espacio vacío. Era plasma interestelar vibrando por las ondas de choque de explosiones solares que pasaron hace meses. Es literalmente el sonido del viento solar chocando con la galaxia. La Voyager 1 está ahora a 24.000 millones de kilómetros. Tan lejos que la señal tarda 22 horas en llegar a la Tierra. Y sigue mandando ese latido. Como si la sonda estuviera viva y respirando fuera del sistema solar. Es la máquina humana más lejana y solitaria que existe.